Ohaka puleno lamsukgo jotono tongne ani bayap tai bayap jesukno faidengka bayap songtini belai khe nangkukmani chini thinangni wansuk thai kokrokno haikaba swrwngthai haikaba motivation kokrokno songtini belai khe o video ni bisingtwi sing khana layana and kaisa bijap ni bisingtwi o bijap ni mung kha bayap song jorani khorang ni je swijak kokthai rok oborokno songtini kisa pori nailena and wansuk thai kokrokno songtini khanai nailena bayap song and pori nailena ga tinini wansuk thai ni headline ni ka bayap song AJIMA SWLAI KHATIMA BANGDI obo Swikwrwngjuk sikas kwchwngti Debbarma bisijak wngkha faidi jeng pori nailena bayap song jeng jotono siwo borokni langmao swngsaro kwthang tongnani bagwi khatimung belai nango phiaba kwbangma borokno AJIMA SWLAI kwbangma swbaiwi pairio 100 ajikhe 100 no sbai payo AJIMA no uansukmung haikaba wansugwi sbaina nangnai obotwi tongmung hingkele chini langmao belai lengparao tektomano khakchangma kwrwi wnggo birman phaio obotwi tongmung tongnai borok buini thani yak solok ma sano phiaba buini manai buini no nini manai nini no kogono tongo chorle hankhaya that means bayasong chorle bhankhaya ma kok tei baksa borok tongo AJIMA SWLAI kwbangma khatina wansukgo oboni bagwi kok solo kaisa tongo ritrak naiwi yakung musudi o kok hinke romdi bini sakduk lokmase muksase phia bini ritrak khe lokmani mukbrise oboni bagwi bo o ritrak swrwngno bini yakung ma pholok nai haike bo tei kwchangma manjakna khatiwi tongwi manai baksa borok tongo salcha tangwi ajikhe saltham achugwi chao tei baksa borok khe saltham tangwi tongo obo hai salburum tangnai borokle AJIMA SWLAI kwbang khatima bai bini langmao bial phaibo khatima bangma bagwi bial kati manai oboni bagwi salburum burumno kisa kisa khai khatikhai nung salcha kwbangma wngnai wansuk naidi watwi thopcha klaima baise aswk kotorma twijlang wnggo muisrum rokno bo naisigwi naidi borok ulobo watwi phai phuru chanani bagwi chamung khatiwi tonio jeng borok rokbo muisrum nithani belai swrwngthai tongo tei bongbrai rokno bo naidi sapung birwi khumni bwtwi naitugwi modu srammani jeng nugo sini bwrwi rokni teibo kwbangma khlaithai tongo jengma song burum mairum mochomsa narak thai nogo khorok bwrwini mai songkhe mairum mochom bwrwi narak khe belai chao tamoni hinkhe o mochom bwrwi mairum narak mabai nini nokni borok rok mai o pungya wnggalak tei nini nogo bial wngfuru nung o mairum mochom no songdi nini nwsai sersa tubukhe sersa no ta songdi je bwrwi kha sinai rok khe berma wasung muthupmani o kagos bisingo berma kaisa naragwi huiwi tonio khatiwi chanani ma swrwngnai jeng agini jugni borok rokni thani bo nukha tei khwnakha wasung bisingo rang tei puisano dawi nukhung khungsileo huiwi tonimani borokle jefuru bial nango haikaba nangfuru khe obono karibo jeng borok nobo swrwngthai klaio tabuk to jeng hani swnamjak puisa bank bo manthrogo orobo jeng sapung salo je sbaima bara rang tei puisa orok dawi khati toni mano salo khoksani simi khokchi je manmani oboni bagwi no faidi jeng joto dinini simi AJIMA SWLAI khatima kwbang khlailai wano bayap song au hingka bayap song norok bujima kana o kok thai ni bisingtwi o swijak ni bisingtwi
kisale uansukmung mangkhana ni khayo bayap song au bayap song jeng AJIMA SWLAI KHATIMA BANGDI nango jeng salsa kuchu kolok na nangkang ke hekaba nani hingka bayap song au hingka bayap song norok nai tongmani bagi belai ke na Hambai and norok o channel no subscribe and share khainai ni ta pogdita maka jeng taibo fainai salogo jeng tabo o channel ni through the swrwngmung and wansuk lainai bayap song uansukmung kokthairongo jeng wansuk lainai bayap song au hingka bayap song tini jorati jotono kaham ti prasado fa ayuklok tung